минитӏрэ пщыкӏутху гъэм и дыгъэгъазэ мазэу режиссёр Къубатий Мухьэмэд дунейм ехыжауэ щытащ. Илъэситӏ нэужь Мухьэмэд къыдэлэжьахэр, и ныбжьэгъухэр, благъэхэр зэхуэсри, гукъэкӏыж пшыхь Сэралъпхэ я уардэунэм щрагъэкӏуэкӏащ. Ныщхьэбэ дыщӏызэхуэсар гъэхьэзырауэ, мыхуэдурэ жытӏынщ, мис мыр псэлъэнщ, мыбы иухмэ, мыбы пищэнщ жоуэ, зыми зыхуэдгъэхьэзырам. Мухьэмэд моуэ дигу къэкӏыжуэ, къэдгъэкӏыжуэ ифӏ, и дахэ, и псалъэ, и лэжьыгъэ дытепсэлъыхьынуращи, япэ дыдэ сэ зэрызублэну сызыхуейр Мухьэмэд япэрауэ, иджысту Хасэ, Адыгэ Хасэ жыхуэтӏэм и ублакӏуэ, и къегъэжьакӏуэ, и ухуакӏуэ дыдэхэм япэ дыдэ лъэбакъуэ зычахэм ящыща, яхэта лэжьыгъэ куэд Хасэр щыӏэн щхьэкӏэ, Хасэр лъэ быдэкӏэ увын щхьэкӏэ куэд хилъхьа щӏэныгъэкӏэ, лэжьыгъэкӏэ, гуащӏэкӏэ. Абы ущыфӏэкӏрэ упсалъэу щытмэ, Мухьэмэд ди университетым лэжьыгъэшхуэ щригъэкӏуэкӏащ театр, культурэр, къэфакӏуэ, фащэ, хабзэ, бзыпхъэ, адыгагъэр убзыхуа, гъэува къыщекӏуэкӏахэм щхьэкӏэ лъэкӏ къигъэнакъым, и щӏэныгъэкӏи, сыткӏи, и гуащӏэкӏи. Лъэщу университетым щылэжьащ, театр бэлыхьи къыщызэригъэпэщащ. Абы тепсэлъыхьын щысхьэщи, сэ тӏэкӏу фигу къэзгъэкӏыжурэ илэжьахэр срикӏуэнур. Абы къыфӏэкӏрэ жыпӏэмэ, ди Къэбэрдей къэралыгъуэ, Къэбэрдей театр, драмтеатрым лэжьыгъэ дахэхэр щищӏа спектакль зыбжанэ щигъэуващ, къыщынэмыщӏауэ, щылэжьапэуэ, мис Басир сымэ, Жаннэ сымэ ядэлэжьапэу, литературэ зав. Завлит. Илъэс бжыгъэкӏэ щылэжьа лэжьыгъэ гъэщӏэгъуэн къыщилэжьа, абы и тепсэлъыхьын щыӏащ дахэу екӏууэ. Мыдрейуэ 21 курыт еджапӏэ Налшыч дэтым фӏэкӏыпӏэ имыӏэ жыпӏэм хуэдэу лэжьыгъэ гъэщӏэгъуэн куэд щӏэныгъэм, еджэныгъэм, театрым, нетӏэ зэрыжысӏауэ фащэм, къэфэным, пшыналъэм, уэрэдым, джэгукӏэхэм, хабзэжьхэм теухуауэ лэжьыгъэ куэд щезыгъэкӏуэкӏа цӏыхущ. Кабардинкэ жысӏат, ансамбль Кабардинкэмкӏэ зыкъэбгъазэ жыпӏэу щытмэ, дэри дызыдэлэжьэпа зы лэжьыгъэу, зы ӏэнатӏэуэ, и псэр зыгуэркӏэ къэхъуапсэу щытмэ, мыуэдэ ӏуэху, мыуэдэ и цӏэ къраӏуэу, и лэжьыгъэ, и ӏуэхущӏафэм тепсэлъыхьу абы щыгуфӏыкӏын Тхьэм ищӏ жытӏэнщи, дыублэн ныщхьэбэ. Фыкъеблагъэ. Ансамбль Кабардинкэм бгъэдэкӏыу хэтахэм, нобэ хэтхэм сэлам гуапэ фыдохыр. Мухьэмэд ауэдэ цӏыхуу гъэщӏэгъуэну мыгъуэ зыхужамыӏэу иджыри къытхэтщ, и псэр къытхэгуфӏэу мызмоду зэрызэхэсым щхьэкӏэ, псом япэрауэ Альберт щхьэкӏэ мызмоду унэ уардэ унэжьу, дахэжьу моду зэ зыхэбгъэплъэжым щхьэкӏэ. Дэ дэтхэнэ зыри зы унагъуэ гуэр, зы лъэпкъ гуэр дыкъыхокӏ, къуажэ, жылэ, хьэблэ, благъэ дыкъыхэкӏауэ дызэхуос, дызэхохьэ. Ауэ зыгъэдахэр мызмуэдэ ӏуэхур Мухьэмэд хуэдэхэращ. Япэ иту, япэ ищу, къызыхэкӏа лъэпкъымкӏэ фэ нобэ къэкӏуахэм мызмуэду дахэу, уэру. Фӏыщӏэ ин фхудощӏыр, Тхьэразэ фхухъу, дыфхуэарэзыщ. Фэри зэрыфщымыгъупщэныр къыдгуроӏуэ, ауэ моду къызэрыдэфӏыгъари. Мухьэмэд теухуауэ куэд жыпӏэ хъунущ, ауэ зэикӏ из хъунукъым. Ауэдизкӏэ ӏуэхушхуэ дахэ къиублауэ щытащи, ар зэикӏ тщыгъупщэнукъым. Ар зымыщӏэ зыкъоми нобэ къэхъуауэ утыкум итщ. Ауэ ахэм я лъабжьэ зыгъэтӏылъахэм ящыщщ. Уэлей, иджыи мыукӏытэт, иджыи мыгузавэт зыгуэрым и хьэлъэр дэӏэпыкъуну. А Кабардинкэ къэфакӏуэ гупыр къапщтэу щытмэ, я нэхъ солист нэхъ лъэщ дыдэу утыкум итахэм я уэздыгъэхэр кърилъэфэкӏыу къуажэ-къуажэкӏэ накӏуэу щытащ. Апхуэдиз щӏэныгъэ зыбгъэдэлъ цӏыхум и ӏэр и лъакъуэр зэтедзэжауэ тхъэжу псэуфынут, ауэ абы щхьэкӏэ къэмынэу япэ иту, япэ ищу. Пщыуэ утыкум итащ. Адыгэпщу утыкум итащ, лъэпкъыфӏ къызэрыхэкӏари щымыгъупщу, зыхэт лъэпкъри адыгэ лъэпкъри щымыгъупщу. Мыдэкӏэ театреплъхэм теухуауэ сэ театреплъхэм сащыщу мызэ-мытӏэу сыкӏуэу щытащ. Режиссер ӏей щыӏэкъым, псори режиссерыфӏщ. Ауэ нэхъыфӏхэм ящыщу сэ слъытауэ слъэгъуауэ, Урысейм сэ слъэгъуахэм ящыщщ Къубатий Мухьэмэд. Игъэувахэмкӏэ, игъэлъэгъуэфахэмкӏэ. Алыхьым и псэр здэкӏуам щигъэтынши, Алыхьым гуфӏэгъуэкӏэ куэдрэ абы и цӏэр фӏыкӏэ ӏун утыкум итын иджыри Тхьэм ищӏ. Тхьэразэ фхухъу, дыфхуэарэзыщ. Мухьэмэд зыхэмыӏэба, мис мыбдеж Кабардинкэр. Аулэдин и гъусэу адыгэмэ щызыгъэужар Мухьэмэдщ. Айтӏум лэжьыгъэу къаӏэтамрэ зэрадзэкӏамрэ жыхуэпӏэм гъунэ иӏэ. И театрым, студенческий театр абы игъэувам мы, мис мы щӏалищым фӏэкӏа къэмынам Андзор, Алик, Нэгъуейр. Нобэ къыздэсым театрым пыщӏа хъуа а иджыту зи цӏэ къисӏуа. Сэ ар лэжьыгъэшхуэщ. Сэ щыжысӏэр Мухьэмэд иужькӏэ сэ сщыӏа университетым и театр, студенческий театр гуэру сэ зэзгъэпэщащи, жагъуэнуи махуэ абы и гугъу. Мухьэмэд гуп лъэщ фӏы дыдэу зэригъэпэщауэ щыта, репертуар лъэщ зэригъэпэщауэ щыта. Абы щыгъуэ Дорогая Елена Сергеевна жари пьесэ щӏэ гуэр къыдэкӏати, ар ямыду ирамыгъэуву. Абы щыгъуэ щып кинои сыти псоми ягъэува. Абы щыгъуэ ауэ ужрагъэпсалъэр апхуэдизу мыстти, ауэ ар яфӏигъэувщ абыми япэ дыдэу Дэ дригъэблагъэри, дэ деплъауэ щыта Фырэ Русланрэ сэрэ сыкъригъэблагъэт, сдачэ хуэдэу ящӏу. Апхуэдэу Мухьэмэд зыхэӏэба псэ хилъхьэу щыта. Сыт щхьа жыпӏэу щытмэ, Мухьэмэд хуэдэу театрым хэзыщӏыкӏ, сэ минрэ щибгъурэ блыщӏрэ тху гъэ лъандэрэ театрым сыкъэкӏуэжауэ сыщолажьэри, Абы ипэкӏи щыӏауэ сэ сызэхэсхакъым, иужькӏэ зыри щыӏа Мухьэмэд хуэдэу мыс адыгэ драматургием, адыгэ тхыдэм хищӏыкӏыу, адыгэбзэм хищӏыкӏыу, тхэуэ, апхуэдэу зыри зэи диӏакъым. Мухьэмэд театрым пьеси тхуитхт. Пьеси тхуигъэувт. Сыти хъут, дэнкӏэ сыт зыгуэр сыт хуэдэ ӏуэху къэдмыӏэту щытми, Мухьэмэд дэӏэпыкъуэгъу, дыкъыдэӏэпыкъуэгъуу, мис апхуэдэу дыздэлэжьа фӏы дыдэу дызэзэгъу. Сыт иджыри уей Мухьэмэд теухуауэ куэд ӏей схужыӏэнукъым, сыт щхьа жыпӏэмэ, Мухьэмэд дэрэ театрым и мызакъуэу ӏэджэм мысту абы Мис мы адыгэм адыгэ рыцархэр щаукӏар мыдейращ, жери автобус къызигъащ, гуп. Къетыкъуэ тӏуащӏэм. Тӏуащӏэм дишэри. Мы дунейм тет, Мухьэмэд фӏэкӏа ар зыщӏэфын дунейм тет. Абы и ӏуэхур псори ар ищӏэт, ищӏэр ахэр псори къыджиӏэжу. Абдей мыст тхьэлъэӏу тӏэкӏуи тщӏыжщ, абыми дыщыса ди нэгу зэдгъэужьат, ди гум къинэжа ар мыпыщӏэнкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Моуэрэ ди гум къызэринар нэху, цӏыху нэху, цӏыху гуапэ. Гъэсауэ, лъэпкъ дахэ къыхэкӏащ. Зы псалъэкӏэ цӏыхур зиӏысыр пхужыӏэнумэ, Мухьэмэд псэ хьэлэлт. Дауэдизрэ дызыхуэмызами, дауэдиз лэжьыгъэ здэдмыщӏами, ауэдущ сигу къызэринэжар. Япэ дыдэу дыздэлэжьа Утренняя жертва жыхуиӏэ спектаклым дей къыщыщӏэдзауэ, иужь дыдэу мис Заринэ и пьесэ Нагъуэ и унагъуэм нэсыху. Лэжьыгъэ ӏэджи здэтщӏащ, артист зыщӏэхъуэпс роль ӏэджи къызита сигъэлэжьа. Тӏэкӏуи сигу къэкӏыжхэр моуэ гушыӏэ гуэрхэр хэлъу, моуэ дыхьэшхын гуэрхэр хэлъу, ауэдущ Мухьэмэд сигу къызэрыкӏыжыр. Репетицэм тӏот Нтӏэ, Утренняя жертва щыдгъэувым щыгъуэ, абы щыгъуэм къэралыр лъэлъэжауэ, зэӏыхьауэ, зэманыр зэӏыхьауэ ӏей дыдэу гугъут. Ахъши къыдамыту, дахэ-дахэуи дамыгъэлажьэу ауэдэу щытти, а дыздэлэжьэ, дызыхэт спектаклым модэу кӏыхьу ӏэнэ дгъэувын хуейт. Дытӏысрэ дыкъетӏысэкӏыу тшхыуэ зыгуэрхэр дыщысын хуейти, Мухьэмэд ахъшэ ирамыту, ахъшэ диӏэкъым жаӏэу, езым и ахъшэкӏэ, уи джэди, уи помидори, уи нащи сыти тезу спектакль къэс къытхуищэхут абыми артистхэр дигъэтхъэжт. Дэ спектаклым и фӏыщӏэкӏэ ди ныбэ изу дышхыу сценэм дист. Мухьэмэд ауэдэт. Итӏанэ Мис Заринэ и спектаклым дыщыхэтым щыгъуэ зыгуэрхэр къызжиӏэт абыми, абдей тӏэкӏу дызэныкъуэкъут. Сэ сэ сыкъызэрилъагъумрэ сэ зэрыслъагъумрэ дызэрыджэгуну образыр тӏэкӏу зэтекӏти, зыгуэр къызжиӏэт абыми, сэ абы зэрыжиӏэм хуэдэу сщӏыну сыхуейтэкъым. Арати, сытми, сигу зэримыхьыр къезгъэлъагъунщ жысӏэри, моду сиувыкӏауэ ситт сценэм. Мухьэмэд моду щытщ, сэ моду сытщ, соплъри. Арати. Сеплъурэ моуэдэу къыщилъагъум щыгъуэ, О! жиӏэт абы сыт щыгъуэ, зыгуэр жиӏэным ипэ къихуэу, О! жиӏэт. Сыт? Махуитӏкӏэ къамыша жэмым хуэдэу укъызэплъыр. Мис ауэдэ зыгуэрхэр жиӏэт. Итӏанэ Кулиевэм щытесам щыгъуэ мис Маринэрэ сэрэ мызэ-мытӏэу абдей дыкӏуэу щытат. Тӏэкӏу, дэ тӏэкӏу дыкӏуэнщи дгъэбэмпӏэнщ Мухьэмэд жытӏэурэ дыкӏуэтэкъыми. Ар щылажьэм дей зыри илъагъутэкъым. Зыми епсэлъэну хуейтэкъым, зыри илъагъуну хуейтэкъым, зыри унэм щӏигъэхьэну хуейтэкъым щылажьэм дей. Бжэм дей моду дытеуӏуэу, Мухьэмэд, бжэр ӏух! жытӏэрэ, фыкъыщӏэкӏуар сыт? Емынэ. Емынэ фыкъихуа, фыкӏуэ фыкӏуэж, жиӏэ. Дыщӏыхьэтэкъыми, е кофе тӏэкӏу дефэну, дгъэбэмпӏэну дыкъэкӏуащ, жытӏэрэ. Кофе тхуищӏу, абы щыгъуэми мо Анзор школым щыгъуэ щылажьэу, вакъэ гуэрхэр иду, ансамблым хэтыну щӏалэгъуалэ сабийхэр зэрыхэтыну вакъэхэр ар иду. Мухьэмэд, мыр уэ тхьэ бдырэ, мыр зыдын гуэрым егъэд, жытӏэти, сэ нэхърэ нэхъыфӏа зыми ищӏэкъым ар зэрыдын хуейр. Итӏанэ а спектакль дыдэм, Заринэ и спектаклым щыгъуэ, сыджэгун хуейуэ моуэ тӏэкӏу сыхэгупсысыхьу сыкъэувыӏати, Жаннэ, текстыр жыӏэ! А, Мухьэмэд, моуэ тӏэкӏу дыгъэгупсысэ, жысӏати, О, артист гупсысэт сэ сымылъагъужар. Сытми, сигу къэкӏыжмэ, Мухьэмэд, мис ауэдэ гуэрхэр сигу къэкӏыжыр. Дыздэгушыӏэу, ерыскъы ди зэхуаку дэлъу, гуфӏэгъуэ ди зэхуаку дэлъу, илъэс ӏэджэкӏэ ныбжьэгъуагъэ ди зэхуаку дэлъу дыдэпсэуа. Сигу къэкӏыжуракъым, сигу зэи имыхура Мухьэмэд. Мухьэмэдрэ дэрэ университет театрым дыздэлэжьа, сэ сыактеру. Ди театр урысыбзэкӏ зэрытщӏыр. Ауэ зэ Уильям Сароян и пьесэ къищтэри адыгэбзэкӏэ зэридзэкӏа. Эй, кто-нибудь жыхуиӏэм, эй, хэтми зыгуэр фӏища. Хэт иджы джэгун хуейр, сэ сегъув. Саблер Жаннэр егъув. Тхьэмахуэкӏэ къыддэлэжьэфауэра. Итӏанэ репетицэр еухри жиӏэра. Анзор. Кхъа ди адыгэбзэр умыкъутэ. Адыгэбзэр зумыгъэщӏауэ афӏэкӏ адыгэбзэкӏэ зэи узгъэджэгунукъым. Урысыбзэр фӏыуэ бощӏэри, урысыбзэкӏэ джэгу. Абдей си адыгэбзэр къыщызуха. Мы очень близко общались, я считаю, с великим нашим гармонистом Сафарби Амшоковым. Они были очень близкими друзьями. И когда оба работали уже у меня в школе, много, как молодежь говорит, кусков у них было, но два из них я расскажу. Идет репетиция спектакля Накагата, «Праздник цветов», с учащимися, разумеется. Репетиция не идет, Мухаммед нервничает, а Сафарби на сцене с гармошкой. И он говорит, къафэм еуэт Сафарби. Сафарби начинает играть. Мыра узэуэнур адрей къафэращ. Это было несколько раз. Мухьэмэд хуэмышэчу забегает на сцену. Анзор тхылъымпӏэ къет мыбы изот, ручкэ къет изот. Сафарби тхы жеӏэри, Мухьэмэд увауэ, мыбдей уэр къафэ, мыбдей къафэ къуаншэ, и подряд ирегъэтх псори. Репетицэм щӏыдодзэжри, еуэт щыжиӏэм, аргуэрыжьу хоуэ. Щыхоуэм Мухьэмэд сценэм йолъадэ, мо Сэфарби и щхьэм йощхьэпауэ, листокыр къещтэри, Е, жиӏа, адэкӏэ жысӏэнукъым. Мыр уэзгъэт, уэзгъэт, уэзгъэт. Уэ, уэ, Анзор, сылӏэну сыкъытехуэну иджыпсту мыбы итхам кхъа еплъыт, жиӏа. Сыт итхар? Сыкъеджэфынукъым, кхъа етх, жеӏэ. Листокыр къызощтэри соджэ. Къафэ один, къафэ два, къафэ три, къафэ четыре, къафэ пять. Адэкӏэ иджыри зы коридорым срокӏуэ, Сэфарбийр къыдожей, мэкӏий. Мухьэмэд яужь иту мэкӏий, Къэувыӏэ! Къэувыӏэ! жысӏа жи. Къэхъуар сыт, Сэфарбий къожэкӏ, моуэ сещӏ. Къэхъуар сыт, жиӏати, Анзор, мы делэм дауэ зэрепсэлъэну, жиӏа. Сыт къэхъуар? Ну, дыгъуасэ дыщысаӏэм, нтӏэ. Мухьэмэд студие диӏэт абы щыгъуэ. Мис а студие зэдгъэпэщар, Кабардинкэм и студиер, къаныр Столовэм и фӏэфӏт салфеткэхэр телъыну. Сэ телъыну, гуахъуэхэр, сэ псори телъыну аристократ ищӏынурат. Иджы ехъуапсэт. Ярэби, жиӏа сабийхэм мыхуэдэу ямыӏыгъыу я шхын тӏэкӏур мо каталкэкӏэ къашу, яхуагъэуву, апхуэдэ каталкэ дэнэ къитха хъуну, жиӏа. Уи, сымыщӏэ, ящуи сымылъэгъуа, Мухьэмэд, жиӏати, Сэфарбийр къопсалъэ. Мухаммед, у меня дома есть. Мухьэмэдыр йоплъри. Где у тебя дома есть? Никогда в жизни не видел, жиӏати. Как есть, я его сложил и положил. Нтӏэ къэхь, я завтра принесу, жиӏа Сэфарбий. Иджы Мухьэмэд къыдежэ кӏэлъожэ жысӏатэкъэ? Сыт Мухьэмэд е къэхъуа жиӏати, дыгъуасэ жиӏар зэхэпха жиӏа, нтӏэ. Къыпхуэсхьынщ жиӏа, нтӏэ. Нтӏэ мыра къихьар жиӏа, скалкэ. Мыбы и щхьэм сегъауэ мы скалкэ. Семинар куэд игъэлъэгъуа, урокхэр иригъэкӏуэкӏа, сценарийхэр итха, программэ тхуитха. Нобэ къыздэсым Къэбэрдей-Балъкъэрым дэр фӏэкӏ апхуэдэ программэ зыми яӏэкъым. Министерство культурэ Россием едгъэхьри рецензие къыдатауэ щыта. 13 программ по культурологии, по культуротворчеству, история музыки, история театра, история мирового театра, история европейского и национального костюма и так далее, и так далее. А кладезьыр сэ си дей къысхуэнауэ щыӏэщ. Ар Мухьэмэд псори и фӏыгъэщ. Сэ музыкэ сфӏэфӏу щыта иджыри сфӏэфӏ. Ауэ абы и фонотекэр перву къыщыслъэгъуам и пластинкэхэр сэ зыри къызгурымыӏуэу сыкъыщӏидзыжа. Абы и классический репертуар, абы и унэ щыщыӏэм дей сыкъыщынэм дей и Вега 201-р тедгъэувэт, проигрыватели, мыр Анзор мыращ, едаӏуэт, звуккӏэ мырауэ зэредэӏуэнур жиӏэурэ. Мыбы я текӏуэныгъэм сэ куэду сытепсэлъыхьынукъым, езыхэр мэгуфӏэ. Мыбы къахьахэр щӏадза къудейуэращ. Мыр усыпсэуа жыпӏэну щытмэ, псыкъуий къэптӏын хуей, жыг хэпсэн хуей. Псыкъуий къэтӏын щӏэддзэри нобэ еттӏыхыурэ еттӏыхыурэ нобэ псыпэр тлъэгъуауэра абы ящӏэм. Мыбы куэд кърикӏуэну къыщӏэкӏынщ, мыбы куэд яхузэфӏэкӏыну къыщӏэкӏынщ. А псынэ цӏыкӏум къыщӏэж псым нэхъ ин Бахъсэныжь хуэдэу хъункӏэрэ хъунщ, Тхьэм яхущӏигъэхьэ. Нэхъ иужьрейуэ сэри зы унагъуэ, зы лъэпкъ сыкъыхэкӏауэ, зылӏ сыкъилъхуауэ мы адыгэ ӏуэхум зыгуэр сщӏэну сыпӏэжьажьэу, сщӏэн си гугъэу, схузэфӏэкӏын си гугъэу сыкъыщыкъуэкӏым, утыку сыкъыщихьэм щыгъуэ, япэ дыдэ щӏэгъэкъуэнрэ сэбэпрэ пэжынагъкӏэ си гъуэгур лъэныкъуэкӏэ езмыутэкӏын щхьэкӏэ сызыбгъэдыхьауэ къыздэӏэпыкъуахэм Мухьэмэд ящыщщ. Нобэ зы фӏагъ гуэр, нобэ зы дахэ гуэр, нобэ цӏыхум ягу я псэм дыхьу зыгуэр, зыгуэрым гъащӏэм дэ щытхуэлэжьу щытым, япэ дыдэ Мухьэмэд ӏуэхум теухуауэ схуэарэзыуэ ауэдэу дунейм ехыжащ. Сывогупсысри сыщысщ иджыри къэс мыбдей. Къыдалъхуахэр ауэдизу дэ ди гум къыщӏитхъуу, ди щӏылъэныкъуэм уэдиз дгуэхуауэ къытщыхъуу, ахуэдэу дигу къеуэ Мухьэмэд езыр къыздалъхуа дыдэ мыхъуа дауэ хъужрэ жытӏэу сыфщӏогупсысри, Тамарэ, Алыхьым фыкӏэлъигъэпсэу ар. Алыхьым ар фщызыгъэгъупщэн фимыгъэлъагъукӏэ, икъукӏэ цӏыху щхьэпэ, икъукӏэ адыгэм илӏ, икъукӏэ адыгэ нэс фэри дэри лъэпкъым фыкъыдэкӏуащ. Тӏэкӏу къысхуэвгъэгъунщ, ауэ пасэм жаӏэу зэрызэхэсхам ещхьу жысӏэну сыхуейщи, Цӏыху тӏысу лъхуэуэ адыгэ лъэпкъым щхьэкӏэ зы дунейм къытригъэхьам дэ дымыщӏа щхьэкӏэ Мухьэмэд ауэдэу щытауэ сэ къысщохъур. Алыхьым здэкӏуар жэнэт унапӏэ хуищӏ. Мыдэ иджысту мом деж щысурэ Думэныщым сыкъеупщӏат Хьэбалэ и пхъэ гуащэ жери зы спектакль гуэр игъэувауэ щыта. Иджы а пхъэ гуащэм къызэрыхэщымкӏэ а пхъэр Псэ къыӏуигъэкӏат, цӏыху ищӏыфат, псалъэм папщӏэ, Мухьэмэд и гъащӏэ и дуней тетыкӏамрэ и лэжьыгъэ гъащӏэм щищӏамрэ, сыт хуэдэ ӏуэхум лъэӏусами, хэт гъусэ хуэхъуами, хэт дэн дей щӏэгъэкъуэн хуэхъуауэ щытми, псэ хилъхьэу, псэ къыӏуигъакӏэу ауэдэу дунейм тета. Сэ сыщӏалэжь цӏыкӏу пэтрэ, езым къилъхуа и бын сыхуэбгъэдэн пэтрэ, уей, Мухьэмэд, сэ сыт хуэдэ ӏуэхукӏэ зыхуэзгъэзами, хьэлъэми, гугъуми е зы къелъэфэкӏын гуэру щытми, сэ си ӏэ нимыгъэсу къысхуищӏа. Сыхуэрэзыщ, дунейм сытетыхукӏи икӏи сыхуэрэзынущ. Уей, нэгъуэщӏ къалэ схуэкӏуам, тхьэмахуэ ипэ иту схуэкӏуэти, а сценэм щекӏуэкӏыну гъэщӏэрэщӏэн хуей сценографиекӏэ зэджэхэр, оформлениекӏэ зэджэхэр, ахэр псори абы схуищӏу щыта. Сэ уэрэд жыӏэныр зыти, ар сыт хуэдэ фалъэм илъу цӏыхум ябгъэдэпхьэрэ жери урысым иӏэщ ар псалъэжьу. А Мухьэмэд сэ схуигъэхьэзыр фалъэ си уэрэдыр илъу цӏыхум ябгъэдэслъхьэр нэхъ ӏэфӏуи къащыхъут, нэхъ дахэуи зэхахт, нэхъ гуапэуи къащыхъут. Сабий теухуауэ и псэр итынт Мухьэмэд. А сценэхэр здигъэхьэзырым, мо Зелёный театрым дгъэхьэзырт зыгуэр махуэми. Сэ иджы сопӏащӏэ, согузавэ, зыгуэрхэр щӏыпӏэ дей е хъуӏым ди щӏэдзэгъуэ хъунущ. Ауэдизу сызыщыгугъ Мухьэмэдыр соплъэри, фи нэмыс нэхъ лъагэ ухъуи, унагъуэ сыхъуакӏэт абы щыгъуэ. Сабийхэри сиӏэ хъуат, сабий нэхъыжь цӏыкӏуитӏри. Мухьэмэду плъагъур мыбыкӏэ сокӏуэри згъуэтӏым, мыдреймкӏэ сокӏуэри згъуэтӏым, хъуреягъыр къызокӏухьри згъуэтӏым. Къызэрыщӏэкӏымкӏэ, сабиитӏыр къищтэри, А Зелёный театрымкӏэ, псы ӏуфэмкӏэ екӏуэкӏри, мыстым ишат. Нтӏэ, хьэкӏэкхъуэкӏэхэр зэрыс зоопаркым ишауэ, абыхэм зригъэплъыхьу щӏэтыр. Апхуэдизкӏэ цӏыкӏуми, инми, бгъэдыхьэкӏи, нтӏэ, лъагъуныгъэ цӏыхум хуиӏэт, гъащӏэм хуиӏэт. И гъащӏэри щӏэмэщӏар ара мыгъуэ хъунщ тхьэмыщкӏэ. Сэ сыт щыгъуикӏ Телефон хуэсщӏт абыжми, жэщ имыӏэу, махуэ имыӏэу, сыт щыгъуикӏ къыбдэӏэпыкъуну ауэдэт ар. Адыгэ энциклопедиекӏэ седжэт, иӏэ псынщӏэ ӏейуэ, е мыхуэдэ псалъэжь сыхуейщ, е мы псалъэм сыт къикӏыр, е урысыбзэкӏэ мыр адыгэбзэкӏэ схузэдзэкӏ жысӏэнт абыжми. Ар зэрыщыту моуэ-щэ игъэныщкӏуауэ къыбжьэдимылъхьауэ, ар псори къыбгуримыгъэӏуауэ увыӏэнутэкъым, еш жыхуаӏэ ищӏэтэкъым. Ар мыхъуауэ щытам, нобэ дэ адыгэбзэкӏэ едгъэкӏуэкӏ мероприятиехэр, нобэ дэ хабзэм теухуауэ зы ӏуэхугъуэ гуэр къыдэтхрэ зыгуэрхэр хэтщӏыхь ди гугъэжу щытми, ахэр къыпкърызылъхьар мыхьэра, ахэр фӏыуэ дэзыгъэлъэгъуар Мухьэмэдщ, Аулэдинщ. Айтӏум я цӏэра нэхъыбэ дыдэу исӏуэнур. Чэрими жиӏа, мыдрей ди пэкӏэ псэлъахэми жаӏащ. Куэду, куэду дыхуэарэзыщ. Иджыри къыздэсым къытхэту фӏэкӏа, ди гъусэу фӏэкӏа сщӏэӏым. Си шыпхъум къысхуихьащ жиӏэрэ куэдрэ уи ерыскъы ӏэфӏ тшха. Музыкэм дей къыщыщӏэдзауэ Анзор зэрыжиӏащи, адыгэ шхыныгъуэм я цӏэ къудейхэр ищӏуратэкъым. Ахэр зэпкърыхауэ тхуипщэфӏу, ахэр зэрыпщэфӏынхэр зэрыщыту дигъэлъагъуу, езы тхуэпщафӏэу, Мис апхуэдэу хъынкӏэлыр зиӏысыр фымыщӏэу ара фэ жери. Тхуэпщафӏэт-тӏэ, уэ утхуэпщэфӏэн дыдэкӏым. Маринэ хъыджэбзу къытхэтыр, дэ адрейхэр псори дыщӏалэ гупти. Сэ зызгъафӏэт. Мыбы мыр мыпщэфӏэн щхьэкӏэ фӏыуэ зигъэущэбынт апхуэдизкӏэ. Мыр мыпщафӏэну щытмэ, е Аулэдин, е Мухьэмэд, е сэ зыгуэр, зыгуэр, нтӏэ, зыгуэр, зыгуэр тщӏын хуейти, Мухьэмэд пщэфӏэнтэӏэ апщыгъуэм дей. Ар зэрыщыту зэпкърыхауэ дигъэлъагъут зэрыпщэфӏын хуейр. Мы фӏыуэ зыцӏыхухэм ящӏэж ӏейуэ къытехьэ и хабзэт Мухьэмэд. Ар къыщытехьэм дей, а щымыхъуну дыдэм дейт къыщытехьэр. Фӏэкӏыпӏэ имыӏэу а ущыхуей дыдэу а мафӏэр къыщыщӏэнам дей, нетӏэ зэрыжысӏам ещхьу концертыр дгъэхьэзырурэ сценэ гъэщӏэрэщӏэн хуей, щӏэн хуейхэр нэмысауэ жэщыр три хъуами, четыре хъуами сщӏэкӏыжыфтэкъым сэ. Пщэдей уэдэм концерт щыӏэну. Кӏуэи зыгъэпсэху, мыбдей ущымысу жиӏэу къысщӏэкӏиети, хъуанэ иужьым иту къыщӏэкӏти. Хьэуэ, сэ сыщӏэкӏыжым фызэбгрыжыжыну сэ сыщысу сыхуей слъагъуну жысӏэти. Хьэуэ, хьэуэ, уэ кӏуэж пщэдей псори тщӏынщ, жери. Сэ сокӏуэж, Мухьэмэдыр къонэ абыжми. Пщэдджыжьым сыкъокӏуэри, а сызэрыкӏуэжам хуэдэ ӏэры ӏуэхурэ зыхуэхьа етӏуанэ махуэм. Телефонкӏэ къэплъыхукӏэ дощӏ. И унэ докӏуэ, зы щӏыпӏи Мухьэмэд щыдгъуэткъым. Икӏи дыгузэва зыгуэр къэхъуауэ пӏэрэ, сыт мыгъуэ зыгуэр къыщыщӏауэ пӏэрэ жыдори. Ауэ щыхъукӏэ, къызэрыщӏэкӏымкӏэ, жэщым къэна нэужькӏэ, зыгуэрым зыгуэр къыжриӏа, зыгуэрым зыгуэр жриӏэжа, къэгубжьри. Арати, фи концерти, фи щхьи зэпытрэ зэкӏэсу фыкӏуэ, фщӏыр зыгуэхуи тӏури фыдэхуэ, жери. Утыкум дыкъринауэрат. Иужькӏэ зыкъом докӏ, сытми зэрыхъукӏэрэ зыхудогъэхъу абыри, концертыр догъэкӏуэкӏри зэман дэкӏыр. Дыхуозэж езы Мухьэмэди гуфӏэжу. Гуфӏэжу тхуозэ. Сыт ущӏэгуфӏэр жысӏа, къызэрыпщӏэжу къысхуэгуфӏэр жысӏати, ара фэ фхуэфащэр? Зыхуитти фощӏэ. Гушыӏэ дахэ ӏей хэлът. Гушыӏэр дахэу хэлът, нтӏанэ Жаннэ И бзэкӏи щэ, зэрыжиӏар и а минутым адыгэбзэкӏи, нтӏэ. и адыгэбзэкӏи, и урысыбзэкӏи, сыт иӏыскӏи абы и лэжьыгъэм, абы иджа и лэжьыгъэм бзитӏымкӏи хуэӏэзэу сэ си зэманым зэи зыри къриубыдаӏым Мухьэмэд хуэдэ сызыхуэза. Абы къинэмыщӏауэ иджысту техникэр здынэсар псоми фолъагъури, а зэман Мухьэмэд дэ дыщыдэлэжьам, Компьютерым нтӏэ, епэду ирилэжьэн абы хуэдэу щӏэздзар арат. компьютерым хэзыщӏыкӏ зыри щыӏэтэкъым. Абы къыщынэмыщӏауэ а сценэм спектакль екӏуэкӏ ирехъу, къафэ екӏуэкӏ ирехъу, дэ ди уэрэдхэм теухуауэ зыгуэр ирекӏуэкӏи, а зы лэмпӏыжь зытхухрат иӏэ мыгъуэ тхьэмыщкӏэм. Абы щыгъуэ щыӏэр ара? Нтӏэ, арат щыӏэри. Къагъэнэхун. Абы и фэхэр зэмыфэгъу хъун щхьэкӏэ, мо телевиденэм хыфӏадзэжауэ ахэм къамыгъэсэбэпыжу зыгуэрхэр яӏэщи, уэ угъурсыз ар къыпхуӏихыну сжиӏэти сэ къызжиӏ. Уэ къыпхуэгъуэтыну сэ ар жиӏэти сэ къызжиӏэти, ахэр къыхуэзгъуэтти, Зэмыфэгъуу Мухьэмэд урысыбзэкӏэ дедовский метод жари щыӏэ. Дедовский методым Мухьэмэд хузэфӏэкӏыу щытар иджысту ауэдиз техникэкӏэ ерагъыу ящӏура, и компьютеризацэкӏэ иджысту ящӏхэр. Адэкӏэ къэмыувыжыну сэ Мухьэмэд сигъэдэхащ, сиӏэтащ, сигъэлъэпӏащ, Алыхьу дыкъэзыгъэщӏам жэнэтыр унапӏэ хуищӏ, сэ сыкъэзылъхуахэм Сазэрыхуэлъаӏуэм хуэдэу, сазэрыхуэарэзым хуэдэу Мухьэмэд сыхуэарэзыщ. Ди зэхуакум щэ, ди ныбжьым зэхуаку дэлъу щытми, щыхуейм де дэ нэхърэ нэхъыщӏэу зыкъыдигъэлъагъуфт, щыхуейм де а пщӏэ къилэжьыр куэду-куэду зэрыхуэтщӏыр, фӏыуэ зэрытлъагъур ищӏу щэ, а и пщӏэри иӏыгъыжыфт абы. Мыдрейу, сэ сынэхъыжьщи, тхьэмадэ хуэдэу сытӏысынщ жиӏэу щэ, къэмытӏысу, зы ныбжь хуэдэу зригъэхуэфт абыжми, а тщӏэну лэжьыгъэр дигъэщӏэфт. Япэ дыдэ сценэм фонтанкӏэ зэджэ псы къежэххэр. Нтӏэ, ахэр Мухьэмэд япэ дыдэ схуэзыщӏари, ар мыхъуу, щӏыпӏэкӏэ зыгуэр къыпиудрэ псыр къежэх мыгъуэ тхьэмыщкӏэ. Тӏри къежэх. Нтӏэ, абы. Ха, узыпызудын фонтаным дей. Занщӏэу сыжыну сыхуейт, нтӏэ. 29-30 декабря Чэрим и концерт традиционный ДК-м. Мухьэмэдыр долажьэ, школым сежьэ. 28 декабрым къыщӏолъадэ школым Мухьэмэдыр. Мухьэмэд, ну, да, сэ шефтэм, ди студием шефкӏэ дызэреджэр. Шеф, что случилось? Что-то в школе надо? Концерт же у тебя же. Все! Все! Не работаю я на концерте. Как ты не работаешь? Завтра концерт у Черима. Он говорит, Черим жмот! Я с ним больше работать не буду. Как жмот? В смысле жмот? Какой жмот? Ты не представляешь, Анзор, какой он жмот. Оформление сцены. Я ему говорю, живые елки мне нужны. Ну, он дает деньги, я покупаю. Живые березки нужны. Я говорю, зимой? Зимой. И что? Мы с ним едем на машины, вырываем, а листочки клеим, покупаем. Ну, я ему говорю, задник пусть театровский уже всем надоел, шей задник. Он дает сумасшедшие деньги, мы шьем задник на его концерт. Мухаммед, ты сказал, что он жмот. Это еще не все. А что? Ручеек я его попросил, чтобы на сцене ручеек. И что? Чаш! Почему жмот, Сапи? Фонтан попросил, он говорит, Мухаммад, какой фонтан? Куда на сцену? А бжаура. Он деньги зажал, зажал. Фонтан симгъэщӏын Фонтан Мухаммад, жысӏа, ну это ж Новый год, тудем всем. Уэру къыхэмыпщхьэ все сыдэлэжьэжкъым. Надо же его как-то успокоить. Я говорю, Мухаммад, ну хотя бы фонтан щтауэ тхуэщӏын. Черим звонит, Черим звонит, къеш. Э, Къубатир уи деж щыӏэ, Ули щыӏэм Черим жиӏа, сыт къэхъуа жиӏати, дгъуэтыжкъым. Черим зигъэгуса. Сыт щхьэкӏэ? Фонтан гуэр кърегуэкӏ къызгурыӏуэм жиӏати. Аращ зигъэгусар, нтӏэ. Зыщӏыпӏи умыгъакӏуэу жаӏэ, Чэрим къокӏуэ. Один на одину зызогъэпсалъэри, Къубатийм и пыӏэ щхьэ. Накӏуэ, Чэрим, жеӏэри щӏож. Эй, Чэрим, сыт жепӏа, жиӏат. Концертым унакӏуэм плъагъунщ, жиӏа. Сокӏуэ концертым. Концертым щӏедзэ. Все сверкает, все. Фонтанищ иригъэгъува! А фонтан, фонтаныр зэрытын хуей псы зэрыдгъахъуэр сабий цӏыкӏухэм гъэмахуэм дей бассейн жаӏэу я. Ар щӏымахуэм дгъуэттэкъым, сезонкӏэ фӏэкӏа ящэртэкъым ар. А диӏэр зэ нэхъ гъэ кӏуам къэтщэхуар гъуанэ хъуауэ ар тхуэмыдыжу абы псы къикӏыу. Куэдым деджа тхьэмыщкӏэ. Узыӏуплъа, узыкӏэлъыплъа режиссёрым зэман гуэр дэкӏрэ гъунэгъу зыпэсщӏынщ жыпӏэу къомыхъулӏэу зы пьесэ цӏыкӏу гуэр стхыри, ӏуащхьэмахуэм сыщылажьэ зэманым щыгъуэ Авлэдини ищӏэжыххэ хъункъым, ар пьесэр зыри хъуатэкъым. Таурыхъ цӏыкӏу хуэдэу зыгуэру зэхэзгъэувэри, Кабардинкэмкӏэ сыкӏуэри езгъэджауэ щытащ Мухьэмэд. Пьесэр зэрымыхъуар Къызэрызгуригъэӏуа псалъэухахэм, псалъэ зыкӏэлъыгъэкӏуэкӏэм мыхъуа, мыхъумыщӏэ пхуэтхым, апхуэдэ зыри хэттэкъым. Нтӏэ, мис иджы сэ тхакӏуэщӏэ цӏыкӏухэм сыщепсалъэм дей къызэхъулӏэкъым апхуэдэу сепсэлъэфыну. Апхуэдизкӏэ сыгушхуауэ сыкъыщӏигъэкӏыжати, зэримыгъэувынури къызэримыщтэнури зыри къысфӏэӏуэхутэкъым. Утхэфынущ жиӏэу къикӏыу къызжиӏат, икӏи тхэныр зытеухуар театрырат, сценэрат. Сэ усэ тхынкӏэ, рассказ цӏыкӏу тхынкӏэ сыткӏэ куэд щӏауэ чэнджэщэгъуи нэхъыжьи сызыбгъэдэтын сиӏэт. Ауэ гъунэгъу сызыхуэмыхъуфыр театрырати, ауэдэу дызыхуэзэри дызэпсэлъа нэужькӏэ, Мухьэмэд гъунэгъу зыхуэсщӏ зэрыхъунур, сыдэлажьэ зэрыхъунур къызгуригъэӏуауэ, дызыхуэза нэужькӏэ Тхьэ къыпхуэущэрэ жиӏэу сэ си щхьэхынагъкӏэ сыткӏэ къанурэ, мис си насыпым кърихьэкӏри, зэхуэхьэсауэ зы спектакль псо ар елэжьащ. Икӏи ар утыкум кърихьэн ипэ и бзэм теухуауэ, зыкӏэлъыгъэкӏуэкӏэ теухуауэ, сценэм ар зэрыхуэгъэкӏуэн теухуауэ, псори зи фӏыгъэр езы Мухьэмэдт. Ар утыкум къыщрахьэным щыгъуэ мис Альберт, Басир сымэ куэду хэлӏыфӏыхьащ, хэлэжьыхьащ. И афишэм деж щыщӏэдзауэ абы Альберт зэмыгупсыса хэттэкъым, ауэ сэ иджыри къыздэсым къызгуроӏуэ, Альберт дыщызришалӏэм щыгъуэ сэ нэхъ шэч къызэрыстрихьар икӏи пэжт ар. Мопхуэдизу лэжьыгъэм хуэӏэзэ режиссёрым гъунэгъу ухуэхъуныр сыдекӏэ ар зы ехъулӏэныгъэшхуэу зэрыщытри сэ къызгурыӏуэжт. Минрэ Мухьэмэд Езыр дэр дэр тхуэдэу зиӏыгъыу щытми, дэ дызытет щӏым ирикӏуу щытми, абы и талантыр здынэсыр къызыгурыӏуэ дэ тхэтащ икӏи тхэтщ. Пьесэм Нагъуэ и унагъуэм щелэжьым щыгъуэ си ӏуэхур къикӏтэкъым театрымкӏэ сыкӏуэну. Икӏи апхуэдэу сэ си ӏуэхур зыӏутыр зыхэзыщӏэн цӏыху куэди сыхуэзащ сэ, ауэ театрым ехьэлӏауэ Мухьэмэд хуэдэу Сэ сытезыгъэгушхуэнрэ къыздэлэжьэнрэ, хъуа-мыхъуар мыхъуа псалъэр хэмыту къызгурызгъэӏуэнрэ срихьэлӏакъым. Тхьэм и ахърэтыр нэху ищӏ. Мы Мухьэмэд къилэжьауэ сэ си гугъэщ. Ди псэм илъым нэмыщӏу утеӏэбэмэ, ди бынхэр теӏэбэфыну, мис мы лъэпкъыр теӏэбэфыну зы фэеплъ гуэр дэ тхузэфӏэкӏыу, иджыри тхузэфӏэкӏыну дунейм къытетлъхьатэмэ, Мис ар сигу къоуэри, абы Аулэдин нэхъ тепсэлъыхьыфыну хъунщ, Аулэдин абы яужь итащи, ар Аулэдин къислъхьэнурат, зы тхылъ къилэжьащ мы лӏыми, а тхылъыр Алыхьым къыдэхъулӏэмэ дигъэлъагъу псоми. Дигу ину дывгъэлъагъужащ, ди щхьэр лъагэу дывгъэӏэта, Тхьэразэ фыхъу. Дэ тщӏащ, хэтщӏыкӏар, ауэ дэ хэтщӏыкӏам нэхъ нэхъыбэ фэ хэфщӏыкӏащ. Фэращ а къуэшу къызэрытар. Дадэкӏи анэкӏи дызэкъуэшми, фэ унагъуэкӏэ, ӏуэхукӏэ, дахэкӏэ къызбгъэдыхьэу фи гъащӏэ здэфхьази. Алыхьым фи ӏуэхур фи лъэ здэсым, фи ӏэ нэсу, фи ӏуэхур къывэхъулӏэу, узыншагъэ фиӏэу, адэкӏэ гъащӏэ езыхьэкӏын щӏалэжь. Цӏыхубз Алыхьым фищӏ, Тхьэразэ фыхъу. Тхьэм фиузэщӏ, Тхьэразэ фыхъу, Тхьэм. узыншагъэкӏэ фыкӏэлъигъэпсэу. Мы Чэрим сигу къэкӏыжам тӏэкӏур жысӏэжынэ. Нтӏэ, къакӏуэ, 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 Тамар. Нтӏэ, ныщхьэбэ мыбдей къекӏуэлӏам Тхьэразэ къыфхухъу. Ди анэ къилъхуа къэтэджыжа фӏэкӏ къытщыхъукъым. Мыбдей щӏэсым дымыцӏыхуми, цӏэкӏэ зыхэдмыха яхэткъым. Лъагъуныгъэ дахэ зыхувиӏэу фызбгъэдэтащ. Алыхьым абы къимыгъэщӏар фэ къыфхупищэ, узыншагъэр фиӏэу, абы и лэжьыгъэм фэ нэвгъэсу Алыхьым куэдрэ фыздигъэлажьэ. Куэд жысӏэнут, ауэ. Дыщӏэнэщхъеин зы щыӏэ. Мис ныщхьэбэ хуэдэ зэхуэс фимыӏэуэ гуфӏэгъуэкӏэ мы унэм куэдрэ фызэхуэсыну, Альберт. Уи цӏэ зэи жьэдэкӏыу щытакъым. Алыхьым гъащӏэ къуит, тӏасэ. Псоми фи гъусэу фӏэкӏ къысщыхъукъым, апхуэдизкӏэ фи цӏэ жиӏэу щытащи. Тхьэразэ Ныщхьэбэ ди щхьэ лъагэ дывгъэлъагъужащ, икъукӏэ ди гуапэ къэфщӏащ. Тхьэразэ къыфхухъу. Псо. Хуэмыфащэ зыри тщӏакъым, Тхьэразэ. Нтӏэ, Чэрим нетӏэ сигу къигъэкӏыжащ. Мыбы иджысту джэгу екӏуэкӏхэр утыкум къихьэжауэ Думэн Мурадин Къубатий Мухьэмэд зы гуп дызэгурыӏуэщ дэ щыри, Думэныр университетым кӏуауэ щытащ балетмейстер. Абы кӏуауэ гуп дахэ дыдэ къэфакӏуэ гуп дахэ ищӏауэ Шапсыгъымкӏэ а ансамблыр ирагъэблэгъуа Мухьэмэди сэри рипто унэкӏуэт апщыгъуэм зэгъусэ. Абыкӏэ дыкӏуауэ джэгур тлъэгъуауэ щыта, джэгур зиӏыс дыдэр тлъэгъуат. Мухьэмэд мыгъуэр ӏукӏыурэ тӏэу гъа. Апхуэдизкӏэ дахэ екӏуэкӏт хабзэкӏэ. Тлъэгъужатэкъым Къэбэрдей адыгэхэм апхуэдэ. Цӏыху миниплӏ къекӏуэлӏауэ джэгур тлъэгъуа зэпщыгъуэ. Хьэщӏэ дыкӏуауэ. Езы шапсыгъ адыгэ Мухьэмэд мыгъуэм жиӏауэ щытащ, мыр дывгъэшэж хэкум жиӏэри, мы джэгукӏэр. Дыкъэкӏуэжщ аби, Мурадинрэ сэрэ ӏуэху тщӏыри, университетми дагурыӏуэщ аби, егъэджакӏуэхэр къыдэӏэпыкъу. Нало Ахьмэдхъан мыгъуэм лъэщу къыддиӏыгъщ аби, ректорми жиӏи, университетым а столовэжьу щытар зыщӏэжхэм ищӏым, мис абдей утыку къыдатри, абдей япэ дыдэ щытщӏыжауэ щыта джэгур. Ауэдэу Мухьэмэд мыгъуэм и гупсыси хэлъу къежьэжа нобэ джэгу жыхуэтӏэ щыӏэкӏа хабзэ, хьэтиякӏуэ сыт жыхуэтӏэ. Это такая вещь, которая засасывает, как болото, засосала, и мы начали готовить этих детей именно, чтобы они знали и культуру, и обычаи, и этикет, знания, чтобы у них были по своей культуре, ее истоков. Это все преподается? Это все преподается. Очень специально была, ну, при моей помощи, наверное, разработана программа семилетняя именно для этих детей. На них это же было опробовано. Очень программа интересная, в котором человек готовится и музыкально, и театрально, и по костюму. И там много, программа очень большая. Да, в комплексе. И эти дети получили очень много знаний и навыков, и поведения. Ни один ребенок не получил столько, сколько получили эти дети, потому что они приходят в 8, занимаются, как и другие дети. Те уходят домой и свободны. Если родителей нет дома, то они, конечно, на улице. А эти дети с 8 утра до 8 вечера. Им вообще некогда. Эти дети получают и так, они получают и еще и по хореографии, они еще и в компьютерах разбираются, они еще и доклады пишут. И не свободны эти 12 часов, и они учатся очень хорошо. Я являюсь главным над всеми, как аталыкъ. Студия Къан по-твоему называется, что я аталыкъ, я воспитатель. Любой их шаг, любой их поступок, любое доброе, что ими, этими детьми сделано, для меня радость, потому что это мои дети. Как и дети сидящие, потому что мы собрались, такая группа людей, собрались, которые любят это и и думает, что вот эти дети никогда не опозорят, и эти дети будут бровью нации и радостью нашей.